Kemenkes Kupang, Prodi D3 Keperawatan WK Kupang. Di sini saya akan melakukan praktek latihan batuk efektif. Selamat menyaksikan. Dan saya perawat Rani. Saya bertugas di ruangan ini dari jam 7 sampai jam 2 siang sebenarnya. Kalau boleh tahu, ini benar dengan Ibu Milianina. Sekarang umur 35 tahun ya. Baik itu, tujuan saya di sini untuk melakukan tindakan batuk efektif yang bertujuan untuk membersihkan sekret dan dahak yang bersumber di saluran pernapasan ini. Jadi itu waktu yang saya butuhkan 10 sampai 15 menit. Apakah itu bersedia? Baik. Untuk melakukan gerakan ini, saya meminta Ibu untuk duduk saja. Apakah Ibu bersedia? Sebelum kita melakukan tindakan cara melakukan batuk efektif, saya akan mempraktekkan dahulu bagaimana caranya. Jadi Ibu, caranya itu kita akan menarik nafas selama 4 detik, lalu menahan selama 2 detik, dan menghembuskan nafas melalui mulut selama 8 detik. Jadi Ibu, caranya seperti ini. Kita menarik nafas selama 4 detik. Seperti itu Ibu. Baik Ibu, apakah Ibu sudah siap? Sudah. Baik. Oke, kita mulai. Tarik nafas. Sudah selesai melakukan tindakan batuk efektif. Apa yang Ibu rasakan sekarang? Apakah lebih baik? Apakah ada yang ingin Ibu tanyakan? Baik Ibu, kalau begitu saya akan kembali ke ruangan saya. Jika Ibu memerlukan sesuatu, Ibu bisa menyuruh keluarga untuk menghubungi saya atau tidak menekan tombol merah di samping Ibu.